neli ke atovar pina. Ai ko lake, op ta pu ili, pu ili. Laso ya, tovar na. Amatsi kartun isi pada lang amatsi, lang kartun chama, sorry. Ake, tovar ke lang tu bama ik. Halo ya ke, lang ik long ke. Amatsi nelitum lang chohanglo. Lang lang pithaplo. Amatsi bang hala rong asar ahem, bang hala ahem asor bang lang kilo, tre pen senaman kilo. Sita gilas ke, ekdom kakhir asor, ala sa kakhir asor chiholu, luar biasa. Anke ba lang chihu bu bu, lang chihu ipik isa. Irui dolo ke kami chenglok itu ke lang tu lang chihu. Pai lo ko, bang ke ini mau jiphe, pai ko jiphe lo, guna ko le. Alang chunlo ke, alang chunlo, anke alang to men thuha. Ba, men alang to men thuha ko ko, men thuha. Irui lo mat, atum ya lo si ke saphalan. Chongho Prosono jangchok. Amat thilo. Ni, Chongho Prosono jangchok thilo alangsi, non amat jun nangkong na. Kata development, ape ke cita dulu. Tuan bak ke development ma, herak ini. Hala development puke hedi. Development puke komat atum aphan lo. Hala Bihar pen kevang, UP pen kevang, West Bengal pen kevang, ha Punjab pen kevang. Atum ke, ladak ke longle ta nam longle, longle patta ta longle, vote ta jok longle, latum ajakong ta ave, sakuri ta klem longle, amat halatum bang vote ta jok longlo, halatum ke bang develop klemlo. Hala longle patta longle, halatum ke seta bang longle patta longlonglo, halatum ke bang develop lo. Halatum sakuri ta klem longji ajakong ave, ta bang sakuri klem longrelo, bang halatum aphan ke development lo. Lasi BJP ke lake itum inglong aso atum aphan kali. Bang hala khei atum aphan. Non amat ke itum kachinine abang ke, itum apai miri kachingkai pote la, tik chitul pen. Lapen itum aphan la J I Kathar sir itum aphan kethan ponbomlo, aron alam, lasi la election apor ahut, ilitum matha peme pensi itum vote jok nangji, chethan chethan nangji, lapu kalilang itum apai miri chingkai senang. Itum apai miri kachingkai ke lahelo, la Sixth Schedule aron ateng pen. Athema, Sixth Schedule pulo lake tribal area ladak KJKP atum adim kali. Pulote kopilo, nangli pine chule chosomi pute pai chingkai jem ni kedi. Kali pulote, kopi pulote la pai kachingkailo. Dak chainong kilo jam te jephan, rum api kilo jam te jephan, handi kete jam te jephan si la pai kangkailo. Kangkai pen nangli, ai mula le chovar, laipat le chovar, hansirong le cho-e, kove rong le cho-e, sa le tiki ta, kecho jam te jephan lo. Lason thakthaksi, la Sixth Schedule pen itum aphan nangkai thiplo je, la ki. Itum mesen, pen ahok alam kethan, aron alam kethan, apotsi nangtum pini ning aklong pen kevang apot ke neli kechengkeng temas turun. Lasi APHLC akirman kopima ke, itum asa kedamtang arni rat along lam ponlo, pachini damlo, kopi alam ko pachini dam ke Sixth Schedule, labangso constitution alam, aron alam alangli arong arong damsi pachini damlo. Labangso ko pachini dam alai ke, pini neli pen chenglo, Karbi Anglong arat anta pini labangso Sixth Schedule pu alam ke chini tanglo. Laso arni arlo pen abang ke komane BJP tangho, Congress tangho, komane atum nangses tai atum aning pen abang nang-ik-un-elo je. Sixth Schedule abang ke, keche aso amen kangthan nangji aron do, keche aso aphan longle patta kangthan nangji aron do, keche aso aphan trading license kangthan nangji aron do, keche aso atum election phurlongle pu aron do pusi itum asar ning arlo nangthap tekang-elo. Neliphan nangthek-un-elo. Hek ak na theram long aja si ya lake. Dei. Lasi non kevangji ilitum kesong Hemprek amen pen, development amen pen, penang ara BJP, Congress, lapen ASDC, CPM atum aphan nangchongkhui pamelo. Pini Hemprek amen pen, rat aphan pangrum pen, rat aphan kachingrum amen pen, papa pu nangsenglo, pini papa pu ta avedet, non ke mama aphan le jam ta longthai ave, papa le jam ta longthai ave. Dei, Lasi non Karbi Anglong ke Hemprek vanji nangvanji teta itum asar J I Kathar patum Delhi tojo nangthek nangpo. Lapu tangte itum Hemprek kami longpo, Article 244 ta chunpo, Sixth Schedule ateng pen, kecheso amen kangthang atum chunvek pusi, neli ning pen, lasi nanglitum tame labangso ning kachethe along, Jaklong Hara nangpinoi, nanglitum ta kachesong apin kolo, pini nangtum kevang. Kaprek kaprek aparty pen kevang asong ke atum ta nangtum ta kachesong apin kolo. Neta pini pen ke Rong Akhara pu amen adim mene Karbi amen la pulo tangte kachesong along kam long alang. Pini halabangso amen komatsi kelarlo. Komat kachesong pensi labangso amen atum kelarlo di make nanglitum pensi pini jakong nangkiro nangpo. Lapen kecheso aphan amen ingthan nangji puke Karbi Anglong CEM, EM, MP, MLA, hala here parphang tan parphang tan atum ta pini ningje hai bangde. Kaningje hai ke ilitum asar J I Kathar inut belang Karbi Anglong non ta rat along, media along kaningje dak hai. Kevangji, ilitum case re-election aphan sitame, ilitum asar atum case cherap ponbom, labangso kachethan ponbom aphan ta ilitum poisa ke akenangsot penang apotsi, neli nanglitum aphan asi kethe pen pini pachinilo, anuttin abangphutin sitame, ong-e sitame, nanglitum ning kangsam pen jongsi do, rapdunji, labangso kachesong along neli ta cherapdunpo pu ning hanglo pulote, mane pharo isi, pharo hini nanglitum ning kangsam an, nelitum ahin, nelitum aphan nangpidunnon, lapen nelitum Central Committee nelitum asar atum aphan pale ponpo. Lapen nelitum non kevangji arni la-an sese keklem kedam thekji aphan, bini sore chethan chimum ponlonang. Neli la kethini nanglitum aphan kachoro thekthe tahai, lapen neli pachirmi thekthe tahai, sitame neli pangki ai ka. Si non ke nelitum slogan le hang ponlonang. APHLC long live! APHLC long live! Rat kachesong pahai nang ma? Rat kachesong pahai nang ma? APHLC achethe padi nang ma? APHLC achethe padi nang ma? Boro Janamaste! Boro Janamaste! J I Kathar long live! APHLC long live! Boro Janamaste! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Oh, sorry, bro.